M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Abale yangu okondeka ndikulandireni lero ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye pa 7 March mchaka cha 2024. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Yeremiya mutu wa 7 ndime ya 23 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emile Malawa kuchokera ku St. Jerome Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ichokera ena makutengera mabaibulo 94 ena mati 95. Ndipo uthenga wabwino ukuchokera mu Luka mutu wa 11 ndime ya 14 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St. Jerome Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Ndi mtundu wa anthu uja umene sudamvere mawu achauta Mulungu wawo. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya. Chauta akuti, chimene ndidalamula n'chimodzi. Ndidati, mukamandimvera, ndizakhala Mulungu wanu, ndipo inu muzakhala anthu anga. Muzisata malamulo anga onse kuti zinthu zikukomereni. Koma anthuwo sadamvere, sadalabadireko, ndipo adapitirira kukhala osamvera ndi mitima yawo yoyipa. Adayang'ana zam'mbuyo osati zakutsogolo. Kuyambira tsiku limene makolo anu adatuluka ku dziko la Igupto mpaka lero lino, ndakhala ndikutumizirani atumiki anga aneneri kawirikawiri. Komabe inu simudawamvere, simudawalabadire, ndi mitima yanu yokanika, mwayipa kupambana makolo anu. Iwe ungawuze zimenezi, sazakumvera. Ungawayitane, sazakuyankha. N'chifukwa chake uwawuze kuti, ndi mtundu wa anthu uja sadamvere mawu achauta Mulungu wawo, ndipo sadafune kukonzeka. Mawu owona atheratu, ndipo pakamwa pawo pangonena zonama zokhazokha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Za Yesu ndi Beelzebul. Tsiku lina Yesu ankatulutsa mzimu woyipa woletsa munthu kulankhula. Mzimuwo utatuluka, munthu amene anali wosalankhulayo adayamba kulankhula, mwakuti anthu ambirimbiri amene anali pomwepo anazizwa kwa basi. Koma ena mwa iwo adati, mphamvu zimene iyeyi akutulutsira mizimu yoyipayi nzochokera kwa Beelzebul, mkulu wa mizimu yoyipayo. Enanso pofuna kumuyesa adampempha kuti awawonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Koma Yesu adadziwa maganizo awo, motero adawawuza kuti, anthu amu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumuwo kutha kwake ndikomweko. Ndipo mbanja akayamba kukangana, banjalo limapasuka.
Sono ngati amu ufumu wa Satana ayamba kuwukirana, Satanayo ufumu wake ungalimbe bwanji. Paja inu mukuti ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu ya Beelzebul. Ngati ineyo ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu ya Beelzebul, nanga ophunzira amayitulutsa ndi mphamvu ya yani. N'chifukwa chake ophunzira omwewo ndi amene adzakuweruzeni kuti ndinu olakwa. Koma ngati ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ali ndi zida za nkhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma pakabwera wina wamphamvu zoposa nangonjetsa, amalanda zida zimene iye amadalirazo, nkukagawagawa katundu amene iye walandayo. Munthu wosavomerezana ndine ndiye kuti ngotsutsana nane. Ndipo wosandithandiza kusonkhanitsa ndiye kuti ameneyo ndi womwaza. Tenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero potengera kalendala yathu ndi chakaso cha mmodzi mwa anthu oyera amene timatchula kuti Perpetua woyera, ndi Felista. Iwowa amatchulidwa tikamapereka nsembe ya misa, ndipo ansembe asankha Canon 1 kapenanso 4 amatchulidwa mayina amenewa, Felista ndi Perpetua. Anzathu amene anagwira ntchito yabwino mpaka kufera Mulungu, mayina awo ndikumatchulidwa, azakhala kutchulidwabe mpaka chifukwa anazipereka kwa Mulungu. Munthu aliyense amene amazipereka kwa Mulungu ndikugwira ntchito yake yabwino, ngakhale amwalire, ntchito zake sizimafa. Nditengerepo mwayi kuti mmodzi mwa anthu amene anathawa ndi Ukaristiya, Chena Ving'oma Ugeniyo, pamene nkhondo imachitika imene ya 1915 iyo, kuchoka Ukaristiya kuchoka nawo ku Nguluni kulowera nawo kasongesa chakulimbi ku Cathedral, Chena Ving'oma atatenga Ukaristiya, ansembe atathawa, takwira magalimoto wawo, masistiri atathawa. Mkristo ananena kuti zina zonse akhoza kuononga pachali chipa, koma Ukaristiya okaya. Chena Ving'oma anatenga kukasegula mtabernakulo. Inu mukuziwa ulemu umene unkaperekedwa masiku amene ku Ukaristiya, ndikuutenga nkuvala bulandi yawo ndikuyamba wapansi kuthawisa Ukaristiya, kuti ngakhale zitatani awawa sanga iwalike pa dziko lapansi, mbiri yawo izakhalapo monga ilili ya Malemu John Chilembwe ndi ena onse amene agwira nawo ntchito letu akaduya ndi anzawo. Lero ndikuatchulawa Felista ndi Perpetua woyera, anagwira ntchito nawonso ndipo mpingo unawalemekeza. Lero ndimafuna pang'ono tisuzumire Salimo 94. Nyimbo Salimo iyi mpingo ndikati mpingo ndi kuti Eklezia Katolika adayika kuti tsiku lililonse pamene ansembe akupemphera breviary yawo, ma religious akupemphera breviary yawo, akamapemphera breviary imene nyimbo yamba ikhale 94. Bwerani timuimbire Mulungu nyimbo ndi chimwemwe. Bwerani timuimbire Mulungu nyimbo ndi chimwemwe, chifukwa tsiku lililonse ife tikati tadzuka tinayenera kuona kuti ndadzuka, ndinali maliroto. Munthu kumalota uli ku dziko lina, munthu kumalota uli pa kampani uli bwana koma chiyambire sulakhale mu office. Kudzuka mama wakutere ndikuti
ine ndine tsiku liyonse petadzuka Salimo 94 idayikidwa kuti anthu amene amapemphera mapemphero wa breviary, pemphero la nsembe, anayenera kuyamba ndi Salimo 94. Mama wa uliwonse limayenera kunena ngati uchite morning prayer. Andi chimene ichi ndichitsendere pang'ono. Kaya ndiwe wansembe wa mphatso za mtundu wanji, kuti Mulungu anakudalitsa iweyo, iwe ndiwe katakwe. Iweyo watenga ma PhD yako 3 4, kutenga ya sociology kuyika hapo, kutenga ya canon law kutenga kuyika hapo, ndikuzati ya kutenga psychology ndikutenga kuyika hapo, ndikuti ya koma isone ndikupita ku Bible kumini ndikutenga ya Bible ndikuyika hapo. Ngati iweyo sukonda kupemphera mamawa masana mwina zimavuta bazulo, ngati iweyo nthawi sukuyipeza yopemphera mamawa ni madzulo, sungakhale choncho. Pali chinthu china chimene chimapita chonchi pansi. Siziwerengera kuti ine ndine bishop, and the more iwe ukangokhala bishop, the more you should pray. Iwe uli ndi nkhosa zambiri zoti uzizipempherera, iwe ulibe nthawi yokuti uzikayang'ana kumunda kuyang'ana tomato. Yayi, tomato wako ndi akhristu uziyapempherera, pita nchapelo uzikapemphera. Iwe ntchito yako ndi kupempherera anthu tsopano. Asiyena azikapanga iwe uzikakhala ukuyang'ana kuti kodi kwapempherera anthu kulowa nchali chikutuluka, kulowa nchali chikutuluka. Kufika bambo alikutalya apita kukaona kumunda kwao kufodya. Kuti vomere kuti askristu athu pena so akulephera. Facha kulepherako ndiye wansembe amatira ngati kapange bwanji. Koma tisamayiwale kuti poyamba Mulungu ndikukamba za Salimo 94 kuti usanachite kupita kufodya kwakoko, usana kapange zako zogulisa mbuzizo, poyamba Salimo 94. Mkristu aliyense apa ndinenepo za wakwaya. Akwaya amapanga ma practice kwambiri, ndipo ndi anthu amene ali wofunikira. Ino wakwaya akangodzuka every day anaenda kuyamba ndi Salimo imene. Bwerani timuimbire Mulungu. Ayinene ndikumaliza akhale ngati akubambatira zimene ansembe aja apatsidwa. Wakwaya ngati sakonda kupemphera, yamasanduka mbalame yotulutsa mawu abwino kwa basi, koma phindu lake osaoneka. Kuti tisanachite chilichonse tiyambe ndikuthokoza Mulungu, tiyambe kumuimbira Mulungu, tiyambe kumgwadira Mulungu, ndipo iye akuchitenjeza kuti chonde musaumitse mitima yanu. Ikuchokera mu Salimo 94. Musaumitse mitima yanu monga anachitira kudya. Ndipo akuchula malo kuti ana Israeli anaumitsa mitima yawo Meriba. Atafika pamene po anayiwala kuti Mulungu anachitira zonsezija, ndi akuti inuyo musaumitse mitima yanu ngati anachitira kudya ku Meriba ndi Masa. Tikachoka pamenepo tiyende pang'ono tintenge Luka. Mawu amene werenga posa chedwa apa. Utenga timawerenga uja mukauyaganitsitsa kwambiri ukutitengera tonsefe kuzindikira kuti kodi Mulungu ndi ndani. Mulungu tikazamuona ngati sindimakondwera tikafusa Mulungu ndi ndani. Mulungu ndi wolenga, Mulungu ndi Atate. Mulungu ndi Atate anga. Andi Atate anga ngati ndimapatsa ulemu, ndiye ndichose ulemu umene ndimapatsa ndikuwonjezera times 10 ndikumpatsa Mulungu. Ndiye kuti ndikukwati ndikangoti Atate aliyesa kuzokhala Atate wawina, koma kwa ineyo awa ndi Atate anga. Ndifacha bwisa abanena kuti Atate anga ati amakonda kubwereza chimene chikawiri. Atate anga kumwamba amakondwera Atate anga. Andi ife ngati amweso adanena kuti inu ndinu abwenzi anga, sindina kubisire ni china chilichonse. Ife
tikazazindikira kuti mulungu wathu. Ine zimandivuta kumvetsa kuti mulunguyo ndi wathu. Uzuka sikungodzuka ndikumakagwira ntchito imene ukufunira. Andikuyembekeza kuti ntchito uyigwire bwino opanda kumupempha ntchito mwiniyo amene anakupatsa ntchito. Kwa inu amene muli mabwana mwapita ku ntchito ku office, musanayambe kugwira chilichonse. Kaya ndinu wakatolika munene kuyamba ndi kugwada. Kaya muli musuti simuli musuti, it doesn't matter. Kugwada ndikunena pemphero. Ambuye lero ndizigwira ntchito ndi anthu anu. Anthu wasiyanga koma ano. Ndikupempheni kuti ndiathandize munga inu mukadathera. Inu ndi wachikulire ku kampani ina. Mwaike anthu patsogolo. Mphamvu za mulungu sizimagwirizana ndi mphamvu za Satani. Mphamvu za mulungu ndi za Satani sizingayendere limodzi. Nchifukwa chake pamene pali mphamvu za mulungu, Satani amathawa. Nchifukwa chake muzaona ansembe ambiri kapena azibusa amene amaziwa kupempherera. Anthu akazangu amba kunena kuti abambo akuti ali ndi mphamvu, amene amachiritsa, ziwani kuti sizipitirira. Mukazango yamba kuona mphamvu zomwe uchu, koma muziona mphamvu kwa kuseli kwa amene. Ndipo iyeyo akafika azichula zina la uyo. Ndipo akachula zina la uyo zinthu zichitika. Tikumva pano za mphamvu za kumidima. Ambuye Yesu ankachiritsa wanthu. Ndipo anthu ena anamasulira kuti zimene akuchita yezi ndi za kumidima, iyenso ndi wa kumidima. Ndi Ambuye Yesu adayankha. Ambuye Yesu adachita zinthu zimene aneneri ena sanachitepo mpaka lero. Ena ayesera koma sanakwanisi. Ambuye Yesu amadzutsa munthu amene anayamba kale kuduma. Sikuti zongopeka, munthu amene anayamba kale kuduma. Ndikunena kuti Lazaro, tuluka. Ambuye Yesu amati kukumana ndi maliro pa njira, ndikuwauza utasiyani kulira. Ndikubwera ndikungwira. Anthu anatenga maliro ndikubabwerera ku nyumba ndi munthu wa moyo. Wina nkukanena kuti awa akupanga za kumidima kwa lero Ambuye Yesu, koma sichachilendo. Nchifukwa chake Yesu kawiri lero muzaona kuti anthu amene mulungu wawo adalitsa ndi mphamvu yochita zodabwitsa, nthawi zambiri amanenedwa kuti nawonso ndi akumidima. Koma bwino wake nawo, ngati iweyo umathandiza anthu muzina la Yesu, anthu ndikumachiritsika, ena ndikumanena kuti iweyo ndi wakumidima, sumapsa mtima. Koma ziwa kuti sakuziwa kuti kumbuyo kwangako kuli namandwa amene zina yake ndi Yesu. Paine ndekha sindingathe. Ndipo poti iye akugwira ntchito imeneyi ndiye mweyo amene ati auze anthu zimene ndikuchita zizochokera kwa mulungu. Tiye apempherere onse amene mulungu anawadalitsa kuti pamene akugwira ntchito zawo asamayiwale kuti anthu akamawachemerera iwo asamaone ngati iwo ndi kanthu. Aziti ulemerero upite kwa iye amene anawapatsa mphatso. Ndipo mphatso yosi yawo. Ndipo mphatsozi tisamazigulitse. Sitikunena kuti anthu sangathokoze atathandizidwa. Yakate aja atachiritsidwa. Mmodzi anabwera kudzathokoza. Mwathandizidwa munjira ina. Muzikale chikumbumtima chokuti ndifuna ndikathokoze mulungu. Kasi mukathokoza kwa iyeyo, koma pita ndikanena kuti nsembe ya lero ndifuna kuthokoza mulungu. Chopereka changa ndi nsembe. Ndifuna mulungu ndi muthokoze wandichitira chakuti. Mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.